Республикӑри икӗ предприяти ҫак эрнере ҫӗнӗрен вӑй илчӗ. Етӗрнери спирт тата Шупашкарти эрех завочӗсем пӗрремӗш линисене хута ячӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Етӗрнери завод 7 ҫул каялла хупӑннӑ. Кунта тӑрӑшнӑ специалистсен ирӗксӗрех урӑх професси алла илме тивнӗ. Екатерина Иванова машинист, сӑмахран, ӗҫсӗр юлсан сутуҫӑна вырнаҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӑван предприятие таврӑнма ӗмӗтленнӗ. Пуш уйӑхӗнче производствӑна ҫӗнӗрен хута ярсан пӗр шутламасӑр кунта пӑрахса килнӗ. Цехсенче халӗ 90 ҫын тӑрӑшать. Маҫтӑрсен малтанах техникӑна йӗркене кӗртме тивнӗ. Халӗ станоксем пӗр чарӑнмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Предприятире савӑт дизайнне улӑштарнӑ. Шӗвек рецептне вара малтанхи пекех хӑварнӑ. Цехсемпе республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑнасене хатӗр продукцин складне кӑтартрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче заводра 300 пин дал шӗвек кӑларнӑ. Ӗҫлесе кайнӑ ҫак заводсем 200 ҫын ӗҫлемелли хӗҫ вырӑнӗсем тунӑ. Ҫитес вот ҫул вӗҫне 300 патне ҫитет уже ҫак цифра. Тепӗр тапхӑр ӗнтӗ вӑл, тепӗр этап тепӗр. Хамӑрӑн спирт ҫинче эрех тума пуҫласси паянхи пӗр кӳршӗ регионсенчен илетпӗр. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ӗҫе пуҫарса ярасса шанса тӑратпӑр. Кунта ведь килет. Укҫаран нумай килет. Укҫа пулсан темне пулать тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурте банксем те, эпир государство та, предпринимательсем те пурте пӗрле тӑрӑшса ӑнланса ӗҫлесен ҫак ӗҫе вырӑнтан хускатма май пур тесе шутлап. Шупашкарти эрех завочӗн историйӗ вара 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех пуҫланнӑ. Вӑл 1899 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Ун йышши предприятисем Хусан кӗпӗрнинче виҫҫӗ ҫеҫ пулнӑ. Хусанта, Чистайра тата Шупашкарта. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи пуҫлансан завод хупӑннӑ. Тепӗр хут 1927 ҫулта ҫеҫ вӑй илнӗ. Паллаштарчӗ заводӑн историйӗпе унӑн ертӳҫи Олег Мешков. 90-мӗш ҫулсенче ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта 7 автоматизациленӗ лини. Паян предприятире 140 ҫын тӑрӑшать. Пирӗн коллектив чӑтӑмлӑ кӗтсе тӑчӗ, завод уҫӑласса ӗҫе каялла чӗнессе. Завода килчӗҫ пӗтӗм коллектив, пурте ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ӗҫлекен рабочисем 40 ҫул таранчченех ку заводра ӗҫлеҫҫӗ. Заводра 13 тӗрлӗ шурӑ тата 6 тӗрлӗ хӗрлӗрех кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне хатӗрлеме ятарлӑ курӑка Пушкӑрт Республикинчен илсе килеҫҫӗ. Малашне чӗртаварпа тивӗҫтерме хамӑр предприятисене те явӑҫтарас тӗллевлӗ. Ыйту ҫирӗп тӑрать. Ку пӗрремӗш вырӑнта. Вот эпир кӑна хамӑрӑн тума тумалла кӑна. Эпир хамӑр кӑна пирӗн партнерсемпе пӗрле кӑна тумалла. Вот эп ҫавна каласшӑн. Пирӗн хамӑр вырӑнта ӳснӗ курӑксенчен, ҫырласенчен пирӗн тумалла хамӑр кӗмӗл тумалла. Пирӗн тумалла бальзам кӑна мар, вот пурте калатӑр, чӑваш кӗмӗлӗ тесе. Предприяти вӑй илсе кӑна пырать пулин те, кӑҫал 240 пин декалитр продукци сутма палӑртнӑ. Ҫакӑ хыснана ҫур миллиард тенкӗ тупӑш парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин, Вадим Владимиров.